Belasan unit mobil pemadam kebakaran dan sebuah fireboat atau kapal pemadam kebakaran dikerahkan untuk memadamkan api yang sudah membesar. Karena angin kencang, api yang menghanguskan sejumlah kapal nelayan yang sedang bersandar ini menyambar ke sebagian gedung pelelangan ikan. Belum diketahui berapa jumlah kapal nelayan yang hangus terbakar di dermaga barat Pelabuhan Muara Baru, Jakarta Utara ini. Belum ada laporan korban jiwa dari peristiwa tersebut. Penyebab kebakaran masih dalam penyelidikan.